Lembu-lembu. Ke atas, ke atas. Miring-miring. Tanduknya mirip parison. Besar sekali. Busek wis. Saking besarnya, Pak. Bus. Tinggi sekali. Sudah bokongmu, sudul bokongmu. Sapi ini besar-besar. Atau dipaksa kita sanksi. Putar. Di yang tengah serem deh. Kurang. Ora. Walah. 4 ekor, guys. Wus, masuk. Mana yuk? Banteng guys. Yo, iki tengah. Yo. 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 Terus tak mau. Wah, apa-apa. Ngalorno, kono ngalorno dadimu do tendak. Wah, tahan sik. Ayo. Iki aja bulet. Ya.